está parado, se lesionó el arquero de River, así que están esperando a ver que se recupere o van a poner a otro. No tienen suplente. Negrito Laino, arquero, jugador.